Kita sudah sampai di atas puncak lagi. Kan, jangan foto kami. Masih di kami 7 kenangan, bukan kenangan mantan. Yalah, kami masih di air 7 kenangan, bukan berarti mengenang masa lalu. Bang. Kenangan terindah. Berat. Seberat memikul mantan ya, melupakan mantan. Tempatnya yang berada di pagar alam. Aduh, bulan bawaan sudah, aduh, berat. Ayo, let's go. Kita berangkat. Ya. Agak tunggu ya. Ya, kayak sih sampai ke depan. Masa kena melihat kamu tuh? Tapi aku udah pandai ngomong. Halo, Oh, ini depan. kita masih di Curug 7 kenangan. Kami sudah sampai di air terjun. Mantap. Lihat. Mau main air dulu ya. Oke teman-teman, jadi aku mau memberanikan diri merosot di sini nih. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga you bisa lihat ya. Jangan deh. Bang. Oke guys, tontonan terakhir sebelum balik. Oke, air terjun ya. Ini terakhir. Oke, ini dia tontonan.
Terakhir aku. My trip. My trip. My adventure. Woo! And the myths, the testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman unrolls a suit before he